One day, I was raped, and the same guys who raped me three times in a row. Zange ndincedakale kwinto eyenzeka kum. Kwezinye iikliniki ufika phaa, ufike uphathwe kakubi zezinye iinesi, bayajaja kakhulu. So ndazixelela uba uyabona ngoku ndiyagive upha ngoebomini. Ndaba pregnant ngo-2013 and then at the same time ndi-HIV positive. Unobangela ndingekamxeleli umntanam ngestatus sam yinto yobana andicingi uba usekwi-age eright. Ndihamba ngeenyawo xa kufuneka uba ndiyothatha itreatment yam eKhayelitsha ekliniki. Ikliniki yalapha eWest Bank ifowukhase ebantwaneni abancinci qha, and kunyanzelekile uba itreatment yam mandiyithathe because bubomi bam. Siyastrugglisha kakhulu silulutsha and kunzima kakhulu because kunyanzeleke mhlawumbi uba sihambe imigama emide sizokwazi uba masincedeke. Ikliniki yaseKhayelitsha, ngenxa yoba ndiyikhethe inolungile, ndayiva ngetshomi yam, especially elaa cala le-youth. Phaa eNolungile sifumana isupport enintsi kakhulu. Ulutsha kubalulekile uba malithethe ngenxa yobana uye ugcine into ngaphakathi kuwe. Elaa xesha uyigcinayo apha ngaphakathi kuwe kulapho igqibayo wena. Ikliniki ndingayinqwenela kakhulu eWest Bank ne-support group. Ukuba ndingafumana ithuba ndithethe nabantu bakwaziyo ufunda like for i-HIV neento ezifana nee-clinics, ndingathi kubo ndicela basincede kakhulu.